Kawasan Candi Agung di Amuntai, Kabupaten Hulu Sungai Utara wayah ditemukan telah mengalami degradasi fisik, fungsi peranan, wan kualitas visual kawasannya. Bahkan kawasan bersejarah Candi Agung ini sempat mengalami kerusakan lantaran dimakan usia wan kehilangan identitasnya. Sehingga berbagai usaha pun dilakukan pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Utara untuk mengembalikan fungsi wan kondisi fisik kawasan. Kawasan Candi Agung di Amuntai, Kabupaten Hulu Sungai Utara wayah ditemukan telah mengalami degradasi fisik, fungsi peranan wan kualitas visual kawasannya. Bahkan kawasan bersejarah Candi Agung ini sempat mengalami kerusakan lantaran dimakan usia wan kehilangan identitasnya, sehingga berbagai usaha pun dilakukan pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Utara untuk mengembalikan fungsi wan kondisi fisik kawasan, sehingga bila berkunjung ke situs candi ini akan menemukan suasana penuh mistik di dalamnya. Di lokasi ini terlihat sisa-sisa kejayaan Negara Dipa, nang kaya Tihang Mahligai, Tihang Sembilan, wadah pertapaan Pangeran Suryanata. Banyak bubuhan pengunjung datang ke Candi Agung untuk mencari berkah pribadi. Ada pula nang melakukan hajat mandi di sumur Tihang Sembilan wan maandak kembang, jua kain kuning di pertapaan Pangeran Suryanata. Bahkan ada jua nang mandi di bekas wadah nang dipercaya sebagai bekas dermaga Negara Dipa. Kehadiran ratusan pengunjung ke situs Candi Agung ini membuktikan ngaran Putri Junjung Buih sangat melegenda di Kalimantan Selatan sebagai cikal bakal berdirinya Kerajaan Banjar pada masa Hindu. Petugas Candi Agung Amuntai, Hulu Sungai Utara, Husaini, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, bila kunjungan dari tahun ke tahun semakin meningkat, bahkan di hari libur pengunjung nang datang hingga mencapai ratusan urang. Wisatawan nang datang, ujar Husaini, kada hanya dari Banua tapi dari luar Kalimantan. Banjarmasin, Kotabaru, anu, Samarinda, Kapuas, Palangkaraya, Kandangan. Kandangan. Berarti ada yang dari luar-luar Kalimantan ada lah, Pak, pernah sini, Pak? Ada dari Sulawesi. Oh, pernah jua sini, Pak, lah? Iya, dari Aceh. Ada. Kalau ini kan hari libur, Pak, hari libur itu yang paling banyak, Pak, biasanya, Pak? Banyak biasa. Oh, jadi untuk hari Minggu yang lebih banyak, Pak, lah? Lebih banyak. Hampir seratusan lah. Lebih pang pada seratusan tuh, Pak. Kalau hari Minggu nih. 200-300 bisa mah, 500 aja bisa. Sampai 500. Sampai 500 orang lah untuk, lumayan banyak jua. Lumayan banyak. Tapi hari Minggu aja pang. Hari Minggu. Kalau hari biasa tuh sedikit aja, palingan seratusan. Senin sampai Jumat tuh. Oh, iya. Jumat, Sabtu tuh banyak juga ya. Banyak ada nang lainnya. Sabtu sama Minggu yang paling banyak gitu lah. Barang, Pak. Ya, oh, iya. Bila orang 12 tanggal merah atau kan Sabtu tuh kan parayaan. Nggih. Banyak. Situs Candi Agung di kawasan Sungai Malang, Amuntai Tengah, Hulu Sungai Utara, Kalimantan Selatan, nang memiliki luas wilayah sekitar 3 hektar wan bangunan utama candinya memiliki ukuran sekitar 20 kali 20 meter ini adalah peninggalan dari sebuah kerajaan besar, yaitu Kerajaan Negara Dipa, nang dibangun oleh Empu Jatmika sekitar abad 14 Masehi. Dari Kerajaan Negara Dipa inilah nang berlanjut kepada lahirnya Kerajaan Negara Daha sampai kepada Kesultanan Banjar nang berpusat di Banjarmasin.